Cap pêl-droed I Ferched Cymru, gan Buddig Jones, Cangen Bai Colwyn. Ychydig amser ar ôl I mi ddarllen erthygl Catrin Stevens yn y wawr am gynlleied a wyddon ni am gampau merched yng Nghymru, daeth cyhoeddiad oddi wrth Gymdeithas Bêl-droed Cymru I bod wedi gwrando ar gweinion menywod oedd wedi cynrychioli gwlad ac heb dderbyn cydnabyddiaeth am eu camp. Erbyn hyn, fel y gwyddom, bu digwyddiad yn sain ffagan i'w hanrhydeddu a chyflwyno capiau iddyn nhw. Pam fod hyn o ddiddordeb mawr I mi? Wel, ar raglen heno y noson honno, wrth adrodd yr hanes, fe ymddangosodd rhestr ar y sgrin o enwau'r merched yr oedden nhw wedi methu cysylltu â nhw ac yn gofyn a wyddai rhywun rhywbeth amdanynt. Yng nghanol yr rhestr, roedd yr enw Delyth Wyn Jones. Daeth dagrau ym llygaid, gan mai hi oedd fy niweddar annwyl ferch. Cysylltais â heno I fynegu hyn, a cofiaw ychydig ddyddiau, fe gysyllton nhw a mi I ofyn allan nhw ddod I wneud cyfweliad. Ac felly y bu. Efallai fod rhai ohonoch wedi gweld yr rhaglen ym mis Hydref. Roeddwn yn methu deall pam oedd I henw hi ar y rhestr, oherwydd mae gen I y cap a dderbyniodd yn 1993. Mae'n debyg mae'r flwyddyn honno oedd y flwyddyn gyntaf iddyn nhw gael eu cyflwyno. Felly, roedd I wedi chwarae yn 1992 y flwyddyn olaf na chyflwynwyd capiau, ac hefyd yn y flwyddyn gyntaf iddyn nhw gael i'r rhoi. Fe gafodd fedal hefyd. Roedd Delyth yn ferch fywiog iawn, ac yn ymddiddori mewn chwaraeon yn ifanc iawn. Dechreuodd serenu mewn pêl-rwyd tra roedd yn yr ysgol gynradd. Yn yr ysgol uwchradd, chwaraeodd bêl-rwyd a hoci, a bu raid iddi ddewis pa un o'r ddau oedd am gael blaenoriaeth. Pêl-rwyd a orfu. Cafodd I dewis I fynychu sesiynau hyfforddi gyda sgwad Cymru dan ddeunaw. Yn dilyn rhyw anghydfod, trodd I chefn ar bêl-rwyd, a dechreuodd chwarae pêl-droed gyda thîm yn yr Rhyl. Y peth roddodd bleser mawr iddi oedd y ffaith mai hi oedd y ferch gyntaf I sgorio gôl dros yr Rhyl yn y rownd derfynol y gêm gyntaf I ferched y marc yr arfau. Aeth Delyth yn ei blaen I gymhwyso fel athrawes ymarfer corff yng ngholeg I.M. Marsh yn Lerpwl, a ddaeth yn ddiweddarach yn Brifysgol John Moores. Gan I bod wedi dioddef nifer o anafiadau i'w ffengliniau, penderfynodd roi'r gorau I chwarae pêl-droed, a chanolbwyntio eto ar bêl-rwyd rhag peryglu I swydd fel athrawes. Bu'n ddylanwad mawr ar nifer o ddisgyblion yn yr ysgol a'r rhai efelychau sesiynau yn y clwb. Yn anffodus, daeth bywyd Delyth I ben yn hollol ddisymwyth ag annisgwyl 5 mlynedd yn ôl, a hithau ond yn 47 mlwydd oed. Teimlwn I cholli bob dydd.